Mayap a yabak pu kekatamu ngan, atyu tana pu king Biyernes ning ikawalu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatamung panalangin kaniting kapagmasusyan ding makatuking intensyon. Para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, Nimfa Agapito Ong, para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, at ding sablang kaladua, ay, at ding kaladua nang Jeffrey Cool, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan, O Ginu, keka yang papayapan, kekang palabungan, keka pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Antimo rin. Sisian tala ing kekatang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat pagmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang manayang gamitan mi la ring kalam a pigkalub mu kekami, para ing kikakayap da ring aliwa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mitatabi karing gagawang lukib, mapanako king bale nang pipanalingan na ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mituturu king lubus a kasalpantayanan at matibe a kapanaligan, ipagkalub da sa ing nanumang kayadwanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, antabayanan me sa at paglualu ing kekang balayan, ipagkalub mu kekami ing tapat a pamanggalang king lagyu mu, at pamanatili king lugud mu, iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Ing sablang bage malapit nang mirinan kawakasan. Inya kailangan panatag ko lub at mangasala kaisipan, ba kayung makapanalangin masalese. Migit king sabla, mikakalugud kayu mitmung katapatan, uling ing lugud tatakpan na ing dakal a kasalanan. Makabuklat ya sang parati king metung at metung ing kekayung pibale-bale, at e yu sasawan iti. Ing balang metung, antimong mayap a talapangasiwa ning miyayaliwa nang kalam ning Dios. Sukat nang gamitan para king ikakayap ning metung at metung ing sanu pa mang kalam a makapasubali nang tinggap king Dios. Ninuman ing talapanaral, sukat nang ipanaral ing amanu ning Dios. Ninuman ing susuyu, sukat yang sumuyu kambe ning mabilug a sikanan a babie ning Dios keya. Kanita, king sabla-sabla, miyabie king kapurian king Dios, king kapamilatan nang Jesucristo, a nung kenu mangaintulid ing ligaya at upaya mangga man king alang angga. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, e yu paglumon ing mangabayat a kapagsubukan a daralanan yu. Bagkus, sukat yung ikatula ing mirarakayanan ko king kasakitan nang Kristo, bang potang mipakilala na ing keyang ligaya, migatmuan ko king tula. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Potang datang ya ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Potang datang ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Karing sablang bansa, sabian yu, ing Ginu ari ya. Ya ing minye tetagan king yatu, inya e no manu king mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Potang datang ya ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Bustan yang tumula ing bana, bustan yung ing yatu magsaya ya, pati na ing dayat malat, at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding marangle, at ding sablang tanaman da, tumula la. Potang datang ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Potang datang ya ing Ginu, ban ya magari king yatu, pamahalan no ring sablang tau, king alang pangabiran, at king mitmung katuliran. Potang datang ya ing Ginu, pamahalan no ring sablang tau. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie, atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linub ya Jerusalem i Jesus, at tinaglus ya kilub ning templo. Kaybat nang linawe ing sablang atyu karin, linwal ne, at minta ya Betania, kayabe ring 12, anti neng mabibengi na. Kabukasan, kabang lalakad lang ibat Betania, meranup i Jesus, king makarayu ikit neng metung a dutung a igera. Malabung ya, lepitan ne, ba neng lawan nung atin yang bunga. Inyang malapit ne, bulung mu ing ikit na, uling e ra pa panaun mamunga ning igera. Sinabi nang Jesus king dutung a igera, "Ala nang makapangan pa karing bunga mu." At dimdam da iti ring alagad. Inyang miras ya Jerusalem, linub ya king templo, at i Jesus pigmulan na lang tinabi ring mamimisali ampong manyali kilub na ning templo. Penwag na la ring lamesa da ring maglibe salapi, at ding luklukan da ring magtindang pati-pati, at binawal neng dumalan kilub na ning templo ing ninumang ating daralan. Tiru na la kanita ring tau, ngana, "Makasulat karing kasulatan king sinabi na ning Dios, 'Ing bale ku mayaus yang bale pipanalanginan para karing sablang tau,' dapot ikayu gewa yeng lukib ning mapanako." Dimdam da iti ring pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba. Inya migmula lang menintun paralan bang apapate ne i Jesus. Tatakut la keya, uling maniwala la king dakal a tau king turu na. Inyang mabibengi na, meko na la naman di Jesus ampo ring kayang alagad Jerusalem. Kabukasan, ayabak a maranun, king pamaglakad da, apansingan de ing dutung a igera. Melangi ya, aganakan nang Pedro ing mepalyari at ngana kang Jesus, "Maestro, lawen mu, ing dutung a igera a pinyumpa mu, melangi ya." Nganang mekibat Jesus karela, "Sukat kayung salpantaya king Dios. Ing katutuan sasabian ku kekayu, nung sabian na ning ninumang sasalpantaya king Dios king bunduk a ini, 'Malis ka, at iyatsa mu ing sarili mu king dayat malat,' at nung ala yang alinlangan ing pusu na, papalwalan na la iti, mapalyaring marapat para keya. King uli ning sasabian ku kekayu, nung manalangin kayu at aduan yu ing nanuman, panaligan yu, king iti tanggapan yu na, at ing sabla mipagkalub kekayu. At nung manalangin kayu, patawaran ye ing ninumang mikakasala kekayu, bang ing Ibpang atsu banua patawaran na kayu naman. Nung e yu la patawaran ding mikasala kekayu, ing Ibpa yung atsu banua, e na kayu namang patawaran. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Nung pekiramdaman taya ing kekatang ebanghelyu, makatakut ya ing Ginu ne. Bakit? Kasi ya ne king kamua. Bala tamu ing Ginu tang Jesucristo, iya pu e mimimua. Pero ing kayang pangamua, kamuang ating katuliran. Kasi tamu neng kai kabud tamu mamimua, e ta naman matulid e. Pero ing Ginu mimua ya king kekatamung ebanghelyu, uling atin yang buring itulid. Nung dimdam tayang masalese, balamu mo ing Ginu tang Jesucristo, ote megising masanting, ne? Itang atin tang kasabian king English, ne? He woke up in the other side of the bed. Patse makanyan, o, neng kai itang kayang kamua yang manimuna. Kaya pu, ala yang manggagawan ing dutung ning igera, makatalakad ya karin, at meranup ing Ginu, at ing ikit ne, mantun yang bunga. Pero e ne panaun na ning pamamunga ning igera. Sapak yang bulung, at ne kasanting a akakit, malabung la reng kayang bulung. Pero nganang sinabi ning Ginu king dutung ning igera, ala nang makapangan pa king bunga mu. At dimdam da iti reng kayang apostol. At karas na king templo, ninung ikit na? Deng magtinda, reng mamisali, deng manyali, at kanita reng maglibe kualta, reng pakalukluk, bang kanita ila magtinda lang pati-pati at maglibe salapi. Nanung gewa ning Ginu? Kamua na. O, penwag no reng karelang lamesa. O, kaybat penabi na la reng magtinda, at sinabi na karela, ngana, makasulat kareng kasulatan king sinabi na ning Dios, ing bale ku mayaus yang bale pipanalanginan para kareng sablang tau, pero ikayu gewa yeng lukib ning mapanako. Nanung buri nang pakit ning Ginu kekatamu kaniti? Na ya kabud ya mu mimua nang alang sangkan? Atin. Bakit? Nanu ing buri nang itulid kekatamu? E sapat ing maging banal. Nune, ing kabanalan iti mumuli king kayapan. Saguli mung maging banal, ne? Agyang pati nga pung kang magrosaryo kilub ning pisamban, asabi da na ika banal ka. O kaya pu, sisimba ka aldo-aldo, asabi da na banal ka. Alang marok karin. Kasi parti ne iti ning kekatang kasalpantayanan. Metung gawa pu iti bang kanita mipalapit tamu king Dios. Pero e mu pu angga karin. Nune, ing kabanalan tamu, iti mumuli king kayapan. Kaya ing kabanalan ampong kayapan, iti miyayabe. Aliwa itang sisimba ka, kaybat mung sinimba, mag-endredos ka. O kaya sisimba ka, kaybat mung sinimba, dakal ka pala sama king kekang pusu. Ne? Na itang e mayap, e ustu, yang king pusu tamu, e makanyan. Kaya ne kasanting sinabi nang San Pedro king mumuna tang pamamasa, nanung sinabi na kekatamu, ngana, ing sablang bage malapit nang mirinan kawakasan, inya kailangan panatag ko lub at mangasala kaisipan. Ba kayung makapanalangin masalese. Migit pa king sabla, mikakalugud kayung mitmung katapatan. Uli ning lugud at ing katapatan, iti tatakpan na ing kasalanan. Kaya e ka ka pala kabud manalangin. Nune, king kekatang panalangin, itamu makiutus tang masalese. King kekatamung panalangin, iti mamunga iting lugud. Kaya kasanting ning sinabi nang San Pedro, king kekatang mumunang pamamasa. Kaya nanung sinabi ning Ginu, kaybat na lang penwag dening lamesa at dening magtinda king templo. At nyang ikit de ing dutung ning igera, melangi ya at mete ya angga king keyang amut. Ing sinabi na ning Ginu karela ngana, ikayu ngana, sukat kayung salpantaya. At nung ikayu ngana, sukat kayung salpantaya king Dios, nanu man ing aduan yu king Dios, ipagkalub na iti kekayu, ngana. Kaya pu, nanung buri nang sabian ning Ginu kaniti, ing kekatamung kabanalan iti mamungang kayapan. Ing kekatang kabanalan, e mu malalakwan king pisamban. Nune ing kekatang kabanalan, iti ya pin ing maging ugali tamu aldo-aldo. Ing kekatang kabanalan, ya pin iti ing kekatamung pangatau, at siya pin iti ing kayapan. Ing Ginu tang Jesucristo, e ya mimimua, basta't kabud ya mimua. Ne? Nune mimimua ya, kasi atin yang buring itulid. Agyang king kilub na ning templo, agyang kilub na ning pisamban. Na itamu, wa, maging banal ta king kilub na ning pisamban, pero maging mayap tamu kalwal na ning pisamban. At iti ing buri nang sabian ning Ginu kekatamu. Uling ing kabanalan ampong kayapan iti miyayabe, iti mibabage. Talakad tamu pu. Manalangin ta ngeni king Ginu, a sasabing, nung sasalpantaya tamu't manalig king tinggap taya ing kekatang kayadwanan, ing sabla pagkalub na kekatamu. At ngatang manalangin, Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi, itangan pu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Para king pamuntuk na ning Santa Iglesia, metung man sa karela alang mangari king dutung a higera, a king makarayu malabung ya, dapot ala namang bunga, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Para kareng manimuna kareng organisasyun kilub na ning Santa Iglesia, e ra sa dirikilan ing karelang katungkulan para mu king pansarili rang upaya at kabantugan, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Para kareng talasalpantaya, kumilus la sanang mitmung kagalangan kilub ning pisamban at bisitas, bilang balen ning pipanalanginan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Para kekatamu ngan, maging panatag tamu lub at mangasala kaisipan, ba tamu makapanalangin masalese, at e maniglo kareng mangabayat a kapagsubukan a daralanan tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Betala pu ning atang panalangin ning kapasalamatan nang Richard Chona Yumul ning pagapituong para king kaladua nang Jeffrey Cool, Jose, Antonio, Roman Senior, Junior, Juanita, Alejandra, ampo pu i Iluminada. Panalangin tala king Ginu. Ginung mayupayang tutu, ipagkalub mu ing aduan mi. Aduan ta ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O Ginu, bustan mung maging mayap kaming talapangasiwa karing mialiwang kalam a pigkalub mu kekami, at paparan mi la sana ring sabla ming obra at kasayuan kambe ning mabilug ming sikanan at arapan ning kasakitan, tumula ke sana bilang pamakirami king kasakitan ning kekang Anak, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Daralan mi ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa tua. O ning Dios, mitusukluban kekang kayapan ting gamit para keng magawa yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Isipan at daptan, balang kaburian at Diyos, ing alak, maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ginu, karing gamat mu, ing kapurian at kaligayan ning keng lagyu, ning keng kasaplalan, ning mabilug ming Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain, iting sakripisyu ning kapurian, padalisan na ing pusu at kaisipan at layung gawa nang parating sabuk sumuyu keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya na mangibat keka. King babie mung kapurian keka, ikami mu naman ang makinabang, ikami mu naman ing susulung king kekang grasya kapamilatan na ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan ku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leon a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie, ampo ring sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kambe ring sablang apostol ampo ring sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, palugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas meng amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu sa kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, bang ibayu ing bie mu karing pusu mi. King kekang pakalulu, patatagan mu sa ing kekaming kaligtasan at idala mu kami king alang angga. Apagmasusyan mi kaniting Eukaristia, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios, mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu. Mayap a